3 celengan aneh di dunia. Celengan kentut. Celengan ini memiliki bentuk yang sangat aneh. Ketika kamu masukkan koin ke dalam slot, kamu akan mendengar suara kentut yang cukup keras. Celengan mandi. Celengan yang satu ini berbentuk bathtub dengan wanita di dalamnya. Ketika koin diletakkan, kaki wanita akan menarik koin itu ke dalam bathtub. Celengan arcade. Arcade game sangat fenomenal di tahun 90-an. Kini arcade game hadir dalam bentuk mini, di mana kita bisa menabung sambil memainkan game.